pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Kinkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Isiwo na ang orasan sa inyong Maylo Action Radio Philippine Standard Time las 9:50 sa liwat mayong gabi. Kamusta naman mga palangga ng mga tagpalamati karon nga adlaw? Huwebes, petsa 21. Sa Huwebes na mga edisyon sa iyo sining nga palatunturan sa kinaanda liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Ato sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga padulong sa pinakaulihi. Labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blotter entry sa aton nga mga kapulisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang ato sinimata kadulungan oras sa kagabihon. Ato sininga Patrol 2, Crosswind Patrol. Liwat naman nga magalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat kabantayan kagibolsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mga responder. Back to back sa aton nga piloto, Aksyon Nino Bogina. Ato naman nga News Center ginabantayan ang mga update sa balita national, international, breaking news, flash report. Update sa COVID-19, pang Huwebes nga edisyon. Buylog nato na Porsa Action Dale Salazar. Of na magkita sa ato sining mga technical partner diri sa Studio A. Master control sa technical side. Ang puwersa ni broadcast engineer Nelmar Madera. Back up diri sa ato nga IT expert Christian James Binares. Sa kinahanglan ng inyo sinalaga, naging sining anchorman sa Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Rabilin. Isa ka oras, 8 minutos nga pagpangalagad. Inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Mayo kag manami isubong ang lakat sang panahon na pisar nga kung magtangla ka sa kalangitan sining nga gabi. May mga porsyon nga may ara nga gulugalom. May mga instances kung isa nga makitaan mo ang bulan nga may kulap nga galom. May best gani kung isa nga doon nagatulutalithi siya. Pero why kita weather disturbance. Pero may mga ara kung kaisa, best nga daw kapaang, no? Kainit lang. Nagligad nga gabi. Hindi ko katulog. Ika po ang yubon-yubunan ko basa. Basa ulunan. Grabe ang ginot lang. Ika po ang likod ko basa man. Ang kunano ni man. Ang klase ka ginot nga. So kalaing gidyaw. Pero ti pagkagagahon, ang rumbot ka man habol. Kung nagasakay ka sa salakyan mo, abri bintana mo, hindi ka mag-aircon. Mo ni oras, so, ang karami isang kwan, isang hangin. Hindi mo daw Disyembre na.
Ilan na lang ada, 65 dias na lang ang nabilin. Pasko na. Si Action Christian James Minares din nagaputos-putos na sang regalo sa mga ihada kag ihado. Kung mamalipat kay maninoy Christian James Minares, ha? Kasi maninoy ka mo da or ihado ya ka mo. Ara na kuha na sa subong. Nagapangulintas. Kuha na sa preparar na sa. Prano pa sa bakal ampaw. Sobre nga pula bla. Tapos ini si Toto Christian bro. Ba't inang ni Yado ang numero sa kalendaryo? 72 dias na lang nabili na. Goodbye sa 2021. Kag welcome sa 2022. Kalabanan ka pa kamuyo gid. Kabay pa nga ang Christmas mangin Merry. And hopefully by the end of 2021 kagulugin hawa matataris COVID-19, no? Sige na monitor naman ang isa ka baryanto sa iban nga pungso do. Ano ni nga do? O ini katapusan aw. Ano pa tani makabangon sa kapigaduhon kag ang ekonomiya ta do naga us-us na lang naga-us-us. Ang utang sa atong gobyerno, trilyones na. Sila na, 6-7 trillions. Ang apo na yung apo mo ni. Hindi pagkabalag, kakabayad ang gobyerno sa kotangan. Sige lang. Okay na, that's life. Ang importante, buhi lang. Kalila ka importante nga public service kinadress ni sa atong sini nga pangalaga diri sa inyong palatuntunan kay daw panini no daw importante ini nga kuan nga public service. Kung sino man ang taxi driver lang nasakyan ni Maria Florma halin sa bata pakadto sa Purok Baybayon, Barangay Banago, kay na mga alas 2 sininga hapon o kay na sa hapon ang iya slim bag color black nabilin sa taxi no nga may unod nga importante nga mga dokumento. Maliyog lang iulit lang dire ko idulong sa Aksyon Radio. Pasalamatan ina sa tagiya nga si Maria Florma Bato Balani. Ano sa apelyido no? Bato Balani. Si Maria Florma Bato Balani. Dapat mo ta taxi driver ka monitor ka nung gabi Kasi sa sakyan ito ba si membro pa sa Operation Tulong Task Group si PG. Sigurado ko ibalik na diya. So base may nabilin dira sa inyo nga may mga amigo nga mga taxi driver Base may nabilin dira sa inyo nga kwan slim bag nga itom taxi nyo base na di parahan nyo kaliyog lang iuli lang diri sa Aksyon Radio importante gid no. Ang nagapa-aksyon amo si Maria Florma Bato Balani. Inapaksyonan na talang nga mga himata kakilala kaparentihan ni Freddy Bocay Castillo. Kinapaybalo sa inyo ngayon siya ang napatay. Ang iya bangkay ara subong nahaya sa Barangay Camp Clark, Banwa sa Isabela. Ang lubong ni Freddy Bocay Castillo ang atong pakaisa hiwaton ini sa mabot nga Sabado Oktubre 30 isang hapon. Ang nagapaksyon Pamilya Castillo. Nagaupod kita kada kabuylo kita sa kalisod. Naangkon sa atong dala nga mga paryente sa pagtaliwan sa atong nga pakaisa nga si Freddy Bocay Castillo. O sa mga kaparentihan himata kakilala especialmente dira sa Barangay Baliwagan, Banwa sa San Enrique, ang lubong ni Freddy Bocay Castillo iwaton sa mabot nga Sabado, Oktubre 30 sa hapon dito sa Banwa sa Isabela. Ang bangkaya ara sila sa nga barangay. Hindi siya nag-istar sa may Barangay Camp Clark, Banwa sa Isabela. Aksyon Radio Philippines Standard Time.
Alas 5:59, alas 5:59, alas 9:59 na. Dasig sang oras ba? Dali lang anay kay makwanta magabot ta sang kwan sang sap sa Aksyon Radyo. Ariyo kay buinas ni magabutan ta matik na may 500 ni mong amuni oras nga gabi ni kung nga bukas pang iya sini nga kwan ang iya sini nga kwan nga cellphone sigurado ko daw gigid ni. I-check lang aton nga linya kay hibaloon ta kung nagabugtaw pa ang aton winner sa aton siling SAP promo sa Aksyon Radyo. Simprano pa nga kawan niya nga pamaskwa sa DYEC Aksyon Radyo sa Bacolod. Kantawon ta ni ang kwan, kantawon ta ang iya sining number kung naga-alert pa kagabugtaw pa siya. No? Standby ha. Kaya gina-check na ito lang yung linya kung na-available siya. May gabi dira kag may lang pagpaurok-urok kay Inday Siena Civiliano. Ang mapisan kagwapa nga cashier sang GNG Resto Bar. Ay, pwerte. Toto Irol Alyangan. Bago lang nagsaka, may gindulong di sako na. Salamat kay Toto Irol Alyangan. Mr. and Mrs. Armando Cabiles and family dira sa may Canada. God bless kag happy listening. Toto JP Ahina. Sa kay Atiya Kim Iriman. Kay Migota Ronnie Gordon. Donald Cabasag. Dira sa may City Engineers Office sa La Carlota. Kamonitor sa si Bida Abaw. Bida Abaw may gabigid ha. Kay Jerel Gadudo. Salamat kay Nestor Alvarez, may gabigid na Nestor Alvarez. Milili Oligo dira sa area sang Barangay Tangob, gapa Urok-Urokid, Pamati. Ibuni Butser sang Germany, check attendance lang. Nakashare na sa si Ginny o si Sir sang Hong Kong. Ara naman si Ashmi Magbanwa Himotea and family. Happy listening. Manong John Bilonyo da, bago ginatanya lang si Action Rofo, halagit it di taga-monitor. Butchoy! Nagabidala kay Butchoy! Kay Mr. Dan Atayde, may gabigid, baga monitor sa aton si Mr. Dan Atayde. Oh. Napaurok-urok siya. Sila sang iya sining asawa, salamat gid ba? Action Radyo gali ha. Rimar Hicano. Halasgo. Dira sa may sitio lupa, barangay Sagang, La Castillana. Bawara sila. Alex Puentes na may gabi ha. Napaurok-urok siya daga pamati sa aksyon na Night Patrol programo. Kay Egzi Cabarlis Esteves, Joconi Esteves, migo ko. Dira sa may Banwas ang Valladolid, gamonitor man. Musta dira nga ako nga classmate, Vice Mayor Roel Yogore. Kay Mayor Kuya Bebot Miravales. Dira sa Banwas ang Valladolid, gamonitor gisla santo, no? Nagapaurok-urokid, pamati diri sa inyo, palatuntunan. Sige, i-check tang linya niya kung available na. Kag kung nagabugtaw siya, kag kung nagaring na ang iyang cellphone. Unang kabayan sa atong sining pagpangalaga, ginadurong siya sa kaluman sang D3 Bio. Isipo na ang orasan sa inyo Marilo, Action Radio Philippine Standard Time. Last 10:04 na. Standby dugay-dugay, ibaloon ta sitwasyon sa Metro Bacolod. Sa report dugay-dugay ni Action Jan Diaz. Pero ari na sa atong nga linya. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano
Timprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words nga sa Bacolod, Aksyon Radyo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! 500 pesos nga pamaskwa ang papremyo nga batunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Number 1! Okay, ari nga nga winners sa line number 3 mayong gabi. Ngayong gabi, Oo, sino ganini? si Juby Bikilya. Ano nga lugar gani? Diri sa may silay sa Sitio Taka. Sitio Estaca, Barangay Lantad, Silay City. Oo. Joby ka bugtaw ka pagli amo ni oras? Oo. Amo ni oras nga nagabugtaw ka gano ka? Galan tao kung kisa tibe. Agatan ako tibay ko usa ko na Kung may kisa galan tao man kung man sa radyo. Nan, tanong nga radyo ginapapatian mo. Una, Ano nga radyo ang ginapapatian mo gani? nang una, Aksyon Radio Bacolod. Una Action Radio Bacolod. Ang ginapapatian mong istasyon ano gani? Ano nga station gani? Ano na gani? Ano nga station na papatian mo gani? Oo. Do nakulbaan pa siya, do Action excited. Radio. Oo. Do nakulbaan siya, do excited siya. No? Sige. Anyway, Joby di kilan, di ka na magpalibog kay boss ipadala na mo dang imo premyo nga 500 pesos, ha? Ay, thank you. Oo, hindi ka lang hulat ka lang dami ma-text na sa imo nga pera padala. Tapos i-claim mo lang ang 500 pesos mo sa pera padala, ha? Oo, sa pera padala. Sa may... Kung ano nang ma-text sa imo da mo nang katuan mo nga pera padala, ha? Ate, sige sir, thank you, girl. 500 pesos iti anon mong 500 pesos, boss? Ate, bakal pagkaon na. Bakal mo bugas, no? Kagtod, Bakal bugas dalagas. Joby, hindi ka na palisaw-lisaw sa imo radyo. Akso radyo kalamati, ha? Okay, sir, Sige, Joby. Salamat, kid. Congratulations. Thank you, thank you. Merry Christmas. Sa pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Lagi na kulbaan pa si Joby magsabat. Silingan ni kagawad Jofred sa panta sa Barangay Robles sa La Castellana. Hindi ko nakuha. Ako na lang taning masabat na. May gabi din kay Migo ko kagawad Jofred Sapanta and family dira sa Barangay Robles, La Castellana. No, sa mga kagawad dira sa La Castellana, sa Barangay Robles, may gabi dira sa inyo, sa mga pumuluyo, gabi na gid kay Barangay Kapitan Chad Feria. Ga-monitor gid sa ato, no? Salamat gid sa mga taga Barangay Robles, La Castellana. And congratulations sa aton nga winner. Amon nga timprano nga pamaskwa sa wala untat kag sigi-sigi nga pagpamati ninyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Ang porson sa ato sini nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sa kalawan sang D3 Bayo. Ang pinakabago garantisado kag epektibo pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tao. Isibo na marasan sa inyong nga Marilo, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Last 10, 9 na. Uy, hindi man magpaulihi. Ga-monitor man sa aton si Attorney Cesar Viloria.
Attorney, good evening. Salamat, gid. Sa mo dila nga pag-monitor, no? Attorney Cesar Biloria, my good friend. Jocelyn Kalamaanda, may gabi, gid, ha? Jinky Jalagdonda, na monitor gid sa aton. Tamiyayo lang dira si Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, Michael John Sison, Lily King, Miraline Tibag. Tanan nga pamilya sa Barangay Pandanon, Banwa Sang Don, Salvador, Benedicto, Gamonitor gid. Alin kay Jinky Jalagdon, sang Arizona, USA. Kay Mila Milyara sa Pulda, sa Purok Sunflower, Tangub, ara siya. Sa La Carlota, tamiyaw lang si Sheila Magbanwa. Alin kay Emma Yanson, oy kay Toto Dingdong, Guzman Severino. And family dira sa Banwa sa San Enrique. Hindi ko magsalaga pa pili ni SB member si Dingdong Guzman Severino dira sa San Enrique mo. Kamusta si Tita Bibi, ang kabataan? Teresa Nogiliog. Ay gabigid. Kay Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey, ha? Ga-monitor man siya. Sila ni Litos Andre. Tamiyaw lang si Nanay Bibing, ha? Dira sa Barangay 4. Parang kinalong sa kayo sa Tokyo, Japan, may gabigid. Kay Richard Dirikito sa Silay. Ara managa pa urok-urok gid pamati. Check na to sa Patrol. With action na John Diaz. Kabaloon ta sitwasyon sa Metro Bacorusa ako sa buong baybas, no? Ning adlaw. Ga aratsada karang kadang aton nga mga police station sa wala untat nga baybas operation. Yari ang observation report sa ator patrol sitwasyon sa Bacolod. Sa Webes naton sini nga pagpangalagad. Mayo kay ang chimpo subong mayo ang dalagan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Pink Reports. Yari sa Action John Diaz sa patrol. John, good evening. Akala mo lang wala. Pero meron. Meron ano? Meron na taliti. Ay, gataliti. Sabi ko lang na, kuan? Sabi ko ay ulan? Gani, abi mo nila, Bon. Abi mo nila, mo, akala mo lang wala. Akala mo lang wala, pero gatulot-tuliti. Okay lang sa gatulot-tuliti, hindi sa mabasko, gidulan na. Oo, kasi hindi lang sa mag-bulabas ko. Kasi Oo. ako din na, Gani. o na taliti lang sa okay lang na. Pero kung tayo hindi mo na papasugod, damo mo na yung apa mo na basta lang gamay sa dota. Pero ganyan tatalang. Ay, hindi na Oo. pagulan na. Kaya may kilala ko mo, matulog yan. Mo. Kaya mga oras ko na na. So, bali ako tayo na karoon magulan kasi magkatabo tao pa na ito sa kagandagapan lang gwasa na eh. Bakit ka na magkatabo tayo na ito no gano'n dati mo tapos na gata. So, dapat Laban. hindi lang mag-gustogin. So, may basi na matulugan kinakaroon tapos hindi matulog. Fit gata ang kuha. Ako kung tinapisyo ko na tulinaw. Gatimbok. Natimbuhok, 52. Oh. 52 pesos. Panigan mga 54. 53 sa mga presyo sa Trina. Sa mga total 58. Grabe, no? 52 peso ang sunod na Trina, no? Eh, lagi na pang buto mga sobrang nga presyo rin. Natawangan ng gabakal yan. Pag iinitahan mo ng kaibigan, kasama ko na bahado, maging presyo ka gasolina, no? Kaya gagawin gagagonto ang mga driver. Kaya nga doon nga mga kakso, nilabi na ang araman sa mga transport sector. Galing, manulo nila, kinukabad ako na kung lang sa inagasto, kagkamahal lagi na sa gasolina subong nga panahon, Action Eric, no? Anyway, ay happy birthday galing kay Sakon dira ang Iloy sa Isabela. Ay, Happy birthday ni nanay eh. nanay? Nanay Dalin, oo. Ay, nanay, kuan, nanay, na? Nanay Dalin, birthday, nanay ko git. Nanay Dilen? Oo. Ay, birthday lusbong? Birthday subong 67th birthday. Lawagan na ni edad niya? 57? 67, Pila? 6 and 7. 67? Yes, 67th birthday. galing ka. Grabe, no? Sarap to birthday nanay. Birthday naman subong? Ako ba ba dinaligan mong? Ay, mo ito yung birthday to. Gali, no? Oo. Kag-birthday na subong ni Diana Fernandez. Ah, birthday man subong ni Diana. Oo, Okay, nagdulungan sila kali birthday. Tululungan ka, puro mga malaang. No, gani mga senior citizen. Kani, tululungan sa birthday ah.
Sa tiga birthday sila yan, no? Kada sa pagka-birthday Oo, sila. importante gid nga basta birthday mo bisan gamay lang nga handa kag kuan paduguan gid. Oo, ha, kita mo na patumba ko to gani. Patumba ka sang baboy. Manok. Manok lang, manok. manok lang kayo do, ano gusto mo, do laing ito doon eh, no? Wala yung sitwasyon sa mong eh. Laing ito. Kaya so kung di nga panahon, portatigo na gagmay lang handa, black. Kay Oo. bawal na bitipon-tipon eh. Yung sa'yo maganda ka, puro pamilya lang man. Oo, no? Ang gani. importante kung kamo lang kay kung may mag-imbita, sabi na rin mga salaan, kung sa uling ikaw ginarinan sa career sa COVID-19, tigasya mo pa. Namugid aksyon dyan. Mas mayong kamo na lang ba sa enjoy. Lantaw na sa Facebook, ara mo na Facebook Oo. Mga great na sila, wala na problema, hampay na nila. Correct. Kaya mo na ibang subong ng mga ginaselebrar, sila na lang makato sa mga bar, restaurant, pero grupo lang yan nila, Oo. na kabalo sila lang nga kontrolado nila, sila nga hanay, na wala nga sa iba nga ginapang imbitar, kasi mag-imbitar nga iba, hindi yung faktan mo, kung sila galin, hindi sila nga no, basta sila mag-laton, mas mayong safe na lang ang tanan. Amo na nga kondon sa iban para hindi maglingin ulo nila, no? Karon nga bayan kami diri sa Lacson, diri sa may Ramos. Oo. Bibila mo may kasaot pwede nga masakit for survive na gili, no? Gabi na. Gabi Wala na. na to tong kasaot sabi kay Porcio kabitaw ba, no? Korupyo na oh. Curfew gini alas pasado na alas 10 ng gabi kita mong pulis. Galibot na. Oo. Dugay kita ka rin kay Police Colonel Marcer Galandiyong na naman isa. Araban. Amo ning ilang ang mga pisto naman eh. Alibot-libot, ginapang-monitor, ginapang-sekyar, kung kamusta ang lakas ng trapiko sa mga dalay. Kung gabi na hindi na masyado traffic eh, no? Pero may gabiyahe, pa rin di ba sa nga jeepney, kagiban pa? Dari ba sa una, sa may tayo ring, hirap sila lapit na may mandalagan. Oo. May nagabaligyan rin sa una nga, kaparol. Okay. Kung na masyado, may nagabaligyan parol di. Ari din sa una nag-standby ang Pampanga nga parol na. Subong way na. Subong way na. Ay, ano tabo siya? Ara na yan, subong ang mga parolya nga gabaligya. Ara sa may tupad da. Ato yung bakwan ba sa unang riyog to bla sa nga listener at migo mo to bla? Nga di Oo. bakala to nga parol nga dako to. Okay. Ara diya sa tupad meron nga kung sa may kilid Jollibee, sa may gatuslaw. Dito ganun, dito sa Nuwan, may nagabaligya man to, no? Araman. So, amo na lang nasubong ko gagmay na lang yun yung mga baligyaan. Oo. Ang dari dito, wala abot like ko na magbiyahe kasi mga RT-PCR test sa pangadaan. Secondary sila mabaligya sa may running ito ay masado. Actually, may mga pasagling nga nag-bulo baligya, no? Okay. So, mas may mana nga harap sila. Nga iti iban, so, kaya lang man subong do, hindi naman nauyong ng iban nga magpulo parol kay mas may bakal pagkaon, no? Pero kung gusto mo may nga na-extra ka na, pwede gin, no? Sa tubang, nagiging ka-converges, naway na gini nagbaligya. Dari, may gabaligya din sa nguna mo, subang converges sa Action Eric. Subong way na? Mga store, subong wala na. Galing kami ari din sa kabilog, dito na din na doso yung baligyaan niya, do trapa lang saya, sa may kilid na wala ka pader o kung gate na wala ka monastery, di, ang Carmelite. Oo. Dito na lang sila yung nagdoso, kaya ginasaway nila mo, curfew, ginandi, tidawal, ginasaway magbunabaligya kung curfew, dira. Oo. Ay, ginasaway pa sila yan. May kilala ko din area ko, gina-develop, direct ka kapulisan. Sa labay, yung ginikonokso na kaya ang tagtalangay, tigda-ulo, ginagrupo, di. Kay Bisan Curfew, ginapasugtan sa magbunabaligya. Kung ano datanan niya diya, ila, pasugtan din sila kapulis. Kaya yun lang ang kapulis, nga kung mag-curfew, hindi na magbaligya, kay sila na yung mabalikan. Kita mo, damo, sila na may ginapang saway. Kaya ko tiga-ulong nga daan ang imo nga mga ginapang saway man. Yawa ka man ang pang saway, no? Dapat, sunod kabalo ka ang pulis ni tuma naman ni mamando kung pagustuhan sila makamuda nila baligya, sila mo mag-hindi. Pero kung mga open area, kung curfew na, sundo na lang, kay para sa safety man ang tangtanan, no? Oo. Huwag na may madula ang son nga Eric. Anyway, amigo mo to, huwag sa ulo ka pabaluti mo, kasi kaya ara, nagsasubong sa may backup mo. Sino? Police Major Ichigo Ara na sa dra naman sa Ginsailo? Ginasaylo sila effective sang October 19. Ay. Ginasaylo sa Bacapor, sa Subong Hepe, Bacapor. Okay. Si Police Major Ichigo Ang sa And then, Nuibi. si Police Major Junray Batadlan, ginasaylo, balik sa may headquarters ng DCPO. Okay. Sa General Services Office
sa action ereka. Okay. And then ang bago tong hepe sa backup 9, nagbalik to si Police Lieutenant Junito Pastrana. Ah, okay, si Pastrana. Oo. Hmm. And then ang pundo to ang bago subong ang deputy si Sir Di Guzman Japon Okay. sa backup 9. Oo. So ay backup sa 4 pareho lang Japon wide with some changes. Isa lang Japon ilang deputy dito sa merkado Japon, no? Mm. And then ang backup 10 kina-promote na Vice Police Captain Rondel Tapang. Oo. Sige, balik sa right sa si MPU. Tapang, subong kapitana. Captain ng Ranggo. Oo, kapitan sa Sir Tapang ko. Okay. And then again sa ino nasa sa may street area sa sa mobile patrol unit. Correct siya? Sa patrol unit? Okay, di ba sa MPU action direct. Sa mobile patrol unit. Yes. Oo, So, sa- balik ito subong sa may MPU. Okay. I-assign dito naman balik, no? Aha. And then, ang bako naman gihepe sa backup 9, si Police Lieutenant Andy Opalia. Backup 10? Backup 10 rather, no? Si Si Andy Opalia, bra? Police Lieutenant. Yes, Police Lieutenant Andy Opalia. Ah, Sa okay. mga bagong hepe sa backup 9. Okay. And then, ang may nag-swap man si Sir Manzano kasi Sir Pico. Hmm. Bago subong ang in charge sang sa mobile patrol unit, si Police Lieutenant Colonel Edsel Manzano, sa tusubong sa may mobile patrol unit, and then sa Bacolod City Mobile Force Company, si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico na Nag-swap lang sila. nag-swap lang sila. Diyan ay kaklarohon ko lang ang iyan ni Captain Rondel Tapang. Anong iyang unit? Di naman sa liwat, sa MPU. Mobile Patrol Unit. Balik to siya. Butsilingon siya ang deputy ni Police Lieutenant Colonel Manzano. Yes. Okay. Sige. Noted, Balik to noted. siya, action Di sa una, to dragi na assignment, yaman. Gani. Kung madumduman mo itong mas boto na sa una, kay sagit to Oo, kaya daw plano ni Colonel Martin nga balik yung masko eh. Doon balik siya guro, ara guro sa Sir Tapang. Oo, correct. Ati na ko ginang iya mo po, kaya Tapang at tao. Correct. Kaya Iya, ginasabi hampay na ni Tapang na yung mga amo na yung mga unit mo. Ayo, ampay na yan. Bika gusto mo tulugan niya sa Banago. Correct, oo. Sarang niya magtulog sa Banago, daan. Laban. At testingan niya kagad, tinira niya ito na yung outpost action direct. Kaya mo nagkuro na nga sa Manzano, mandra, kay para dutigdo, kaya naman sa Manzano sa mobile force Ito, naman na changes, action so far, at diri sa may sunod sang Bacolod. Yung confirm na ni Police Lieutenant Colonel na si Wong Sherlock Gavana. Kay ti promoter sa Sir Gavana into Police Lieutenant Colonel, so subong from OIC, acting PCR chief na gisiya subong. Correct. Kaya balaw na niya na lang ni iyang amando mapapanaod wala para makatan sa order nga mga chip na gitsa sa PCR amala subong na wala tulate dari action record ay anyway kung atunigo taglay police major Sinon Pansito the third bala ang spokesperson ko na ka third ID o sir imong bulos this is sa may third ID ito higit ba tiga subong sir pila sa bulan Sino? ang bulos sa tibala sa third ID mo tinun ang spokesperson dari Why? ay kibati kay Sir Pansito sa una do halos rakit yung bati antigog ka army Kaya anong problema? Kasi ayaw sa spokesman ang buta ng problema si Budlay Guro Laboton Why contact number? why man nagpagwabi why man nag-inform sa media nga siya na doon ka pong kusubong Basi alo pa siya sa media, guro. gani pero si Sir ni bala siya si Sir Pansito kabalo ka national na gid nga commander si Sir Pansito ka media affairs Di sa mga pungko sa nasyonal Tawagin na lang to si Panchito, limo sir, imo din nga PIO sa sa brigade do hindi ba tion? Gani, kaya mo ginamba ko sir para do ma-activate na din lang ato linya des dalom. Nan. Bala tinita, labi na total kita lang ka pungko subong. Nga pinaka do PCR na sa equivalent action record. Nga sa national office dito, no? Okay. So
So, dahil for promotion nga naman Makoto ko na sa promotion mo. Wala kabase, mas labi sa achievement, kaganahin mo, ana. Kung sa tusubong si Major Sinantancito sa Media Affairs program sa Philippine Army Action Hurricane. Nag-communicate mo siya subong adlaw. Ari kami sa may provincial kasi balot Pinoy, balot. Ano din may mga dala pag hindi ka mga hindi mangga, hindi man, ni gali na ginabit rin nila, no? May gali, bot, subong sungunay, gali, sige, tala subong motor na gino, mangga, may gamang gali mangga, kompleto dala sa ito na nito. May mangga, subong mahal-mahal gali mangga, doon tag 20 putos na baligyan nila ka mangga, subong no? Actually, ang sitwasyon, dali sa Laksyon nga area, pabarangay 18, kami tubang sa ospital, may nag-apor parking diri gyapon, gabi naman yung problema, ang parking kilidad sa entrance, ito ka emergency room, may magkuna din yung entrance. Pero damo gyapon nagapropong ko, no? Diri sa may gate, iban sa emergency room, si drama nagapakuribong amo sining oras action area. Ay, importante nagparking sila kung aberyado sa husto lang parkingan. Amo na importante hindi na sila maka-obstruct ito dala noon. Para hindi malagamo sa mga nagalabay man nga mga motorista. Kabalo katigong kaisa kung gabi nga daan damo gyud man naman sa tendra nga nagalusot. So dapat plus ay tinguan kinila nga hindi obstruction sa dala noon. Inang ilang nga ginaparkingan action na Eric. So, para maka-aksyon naman ang pinaka-uli nga sitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga gati mga ka-aksyon. Sa totalan nga maka-aksyon, bantayan ang pinaka-maksyon balita tipon sa patrol diri sa Japon sa aton pa nga pagpangalagad. Mga ka-aksyon tandaan nga isa sa mga rason sa pagtuga sang balatian sa panlawas sa mga paguyang o kung pagnubo sang aton immune function. Ang mahigkong agawang kagang hindi-regular nga pagpagwa sa higko sa panlawas, hindi man namin ako nga papel sa mga basang aton immune function. Ang dapat ibuon, simple maka-aksyon tapos gawin kung pasan nyo ang inyong immune function pagi sa ado-ado nga paggamit siyang Super Fiber. Super Fiber, the fast-acting colon sa patrol ang kalibot sa Bacolod Action John Diaz. Mula sa Bacolod sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kayo sa report na aksyon na John Diaz. Balikan na karon sa aksyon John sa tipo ni aksyon balita.
Ang report na aksyon na John Diaz giradurong si Sakalawan sang Richard Deriquito dira sa Silay, Pams Isparar, kay John Pilaes, Dennis Nuestro, may gabi, Materesa Hopilinya, good evening, kay Brian Bilardo kag kay Madam DB Nagracia dira sa Manbil Royal Subdivision sa Barangay Pahanokoy. Ara siya gapaulik, gapaurok-urok. Gmag hamantok da mayang gabi da. Kay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family dira sa Barangay Mina, Sipalay City, sa mga taga Phil Power. Sa kay Norman kag Morina Alvarado dira sa Barangay Panokoy, happy listening. Kay Maninoy Maing kag kay Maninay Chari Salvacion Wayman Untat, ang ila sini nga paurok-urok pamati diri sa inyo palatuntunan. Ay, puwerte. Ang aton nga mga polisan sa ila sini nga paglibot-libot sakay sa patrol car, ang ginapamatian nila ti Action Radio, Action Night Patrol. Ay, puwerte. Daw mahuya man taba. Ang report ni Action Roger Gutib dugay-dugay giradulong man sa inyo sa Kalawan sang live extension super fiber
may koneksyon sa higko nga kolon ang manubo nga immunity. Rason madamo sang ginabatsyag nga masakit kag hindi regular ang pamuhin. Ang solusyon sina mag-super fiber na. Sigurado kagarantisado nga pagwaon ng higko sa lawas, ini bangod or ini agod maabsorb ang natawag nga nutrients, vitamins ug mineral sa atong sila ginakaon. Para sa kompleto nga proteksyon sa atong tiyan kag kolon, mag-inom sa Super Fiber Plus Life Extension Vitamin D3. Ang Super Fiber produkto ini sang Life Extension Philippines mabakal ang Super Fiber sa Life Extension Clinic kag sa mga butika malapit sa inyo nga lugar. Kakaining mga porsyon sa balagad ginaduloong man sa kalawan sang Life Extension Clinic. Gusto nyo ang libre nga medical check-up Lunes sa Biyernes o pod sa kalidad nga medical doctors kadto ilang pamasari dan Lacson G. Esteban Building ara ang opisina sang Life Extension Clinic. Mismo dira sa Life Extension Clinic mabakala pinakasikat pinaka mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sang mga medical doctors. Damo sa balatian nga ginadala, damo sa balatian nga napaayo. Ano ini? Amo ini ang vitamin D3. Vitamin D3, amo siya produkto sa Life Extension, mabakal sa bisan dili ka butika na binestran nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information about vitamin D3, text call sa phone number 092 Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Alang-alang signal ni Action Drofo dita. This time, ang report ni Action Roger Gotib. Mga balita, Action, balita gikan sa Northern Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Radyo. Action Roger, maing gabi, please come in. Yes, gabi sa mga aksyon sa aksyoneres sa mga balita gikan sa mga syudad sa norte sa probinsya sa Negros Occidental. Ang pagtubong ang budak extension na parang sige apo. Oo. Jer, religi, otto ta kada ka dang imong signal daw nagakuan daw kamuti kahoy. So, hindi ma-insindihan ang signal ni Aksyon Roger Gote. Doon lagi danay kay adjust ang isining kuan, ang isining linya para nga mangin mathag ang isining sulod dugay diri sa aton sining pagpangalagad, no? So pilopinot kitang kuan pilopinot kitang signal ni Aksyon na kuan Roger Gutib, no? Kailan kay adjust na rin atong sining kuan ang atong sining nga linya siya para nga mangin kuan para nga mangin mathag ang kuan niya ang iya sining signal anoy kuan ga puro yakot ang kuan ang signal ni Aksyon Roger Gotib ti daw hindi gid makuan, no? Daw hindi gid intindihan ang iya sining signal. Aksyon Roger, please come back. Okay, sa director kina. Daw klaro na sa palabuton mo pa. May meron kasi mo nga nga klarohon to na kiti kaya ang ato siyang pinag-aro sila ang palabuton gid man. Natural Ano nang tirada da kay bisan ano yung kuan nga plastada kun ang palabuton gatubor liya ti dumayo ang dalagan. Ang dalagan sina. Pwede gid man sunere ka. Subong daw ka tama ti ka na ilig Ayo di purma. Do suba ba? Yung matamat na ilig. Talaga ni isang kilala ko niya. Nga, Jer. Ya, matagang ko ni galakoy naman mo. Baw, galangoy. Galakoy ko no. Gano? Galakoy. Anong lahoy man?
Dili ko ano lang lahoy niya, inabalang daw padiligan bala sila niya sa mga beach, yung iba para padiligan na la. Do ka dalo Ano mo ka na. sutoy lang ko no. Do ka dalo mo na yung ilunggo mo. Oh, dili ka ikaw nga ang sutoy aw. Oo. Yati naka-file na kuno mo. Di ko ate mga amigo tayo kadumdum gud man sa aton. Ati, natural Kay ko nila kadumdumon ba hindi ta mas madumduman. Natural Ko balas-balos man ako mo. Yung mas nga tayo ko kilala si mo ya. Oo, muna sila nga dumdumanay lang ta. Muna nang tirada. Amo na sa una makita mo sa kita mo pala sa mga patio, anyway, napita lang ako, galing kayo, hindi man pwede nga magkanto kas patio, bla. Ay, hindi pwede, subong. Oo, hindi pwede, kasi may memorandum. Kung gusto kayo magkanto sa patio, tiprano pa, way pa. Oo, way pa, kasi sa 31, 1 kag 2. Nan. Hindi pwede. Correct. May mga aran na nga, gusto na butan na bilang pangalan, siyang napatay ni Taliwan. Oo. So may ara nga sang una, may ara pa na sang una DOM. Oh, anong DOM? May ara RIP, wala. Oh, correct. Ti mangkot ang sa kabata na mangkot siya niya pang ang may RIP, may DOM, anong buot silingon. Explica. Yang RIP anak, muna siyang ang namatay bilang persika sa lawayon. Muna yung butang ida RIP kay Rito Bado ining tay. Kasi niya pang DOM niya. Yan mo na yung mga napatay bilang wagi kabayag sila mga utang, mga dumduma utang mo. Nakatirada, grabe ba? Si dumduma na ilang aksyoneri ko no ah. Ate ko sa bagay. Dumdumanay lang. Amo na amo sang DOM, dumdumanay ah. Dumdumanay lang di mo na aksyoneri nga ti subong. Ang aton, masili nga lantaw nga ti matawhay man niya ang eleksyon sa aton. Sili nga labi na kita mo di syudad sa Cadiz. Huwag niya aksyoneri kontra. Sabagay, ti. Syudad sa kayo, huwag magani kontra. Ti tawhay lang no? Sabagay, singko, may man na. Sige nga, galing kay Pigaw ko ng sirkulasyon ko no, sang nagagawa nga kwarta seleksyon. Kundi ko amo man Japon, di man Japon pwede ka pamangkas dalawang ilog, isa mo na Japon ang plan muda. Simay na ganun, kanaya panumdumon, isa na gidlang. To. Kaga tawhay man para sa aton ang sa probinsya man lang niya kasi may kulukontra man si Gobernador Bong Lacson. Di man mo ni masiling magkuan lang daw pigaw-pigaw mga kontra, kundi nga mo na siling bilang nga si pamalhas kija para nga amabot sa production. Correct. Bagyanay na aragin no. Ang kaugalingon nga serbisyo. Correct. Sama na aksyonere ka. So katon diriya basta hatag kita report nga sa syudad sa Cadiz ining voter registration nga nagapadayon sa nabilin karon nga daw pila ng 8 katlaw. Ang amon di subong nga payag to ni Sergio John Hinito nga may ara nga sa subong mga masobra 4,000 sa mga dala na aksyoneri ka mga bag-o ni Secretary. Ang bag-o gid nga mga butante new voters balara sa mga 2,000 mga 2,400 plus. Dala na sa mga nagpa-transfer abihalin sa ibang nga lugar pa kadto diri. Dala na sa mga nagpa-validate nga wala sila makaboto for two consecutive election. Amo na dala na kag nabag-validate mga bag-o kuno mga sobra 4,000. Kag ang syudad sa Cadiz nga ang daan to nga botante mga 92,000. Plus sabay mga 4,000 pero ito yung mabari pa rin sila niya man ang final nga matabok sunerit nga ang final nga listahan mga voters list bala mapagwa nila guro by December. Kaya na siya sunerit pambutang pa na nila sa tagsa mga precinct mo para nga mga mabuto makadtuda ka maglantaw pa sa mga pangalan na kundi sila nga precinct number. Tiyan mo na nga daw kadako pa ng ulabrahon sang Comelec nga suno pa sa kay Sergio John Hinito tanikon wala na ni ang voters extension ang voter registration extension tani
nakasugod na sila sa mga ulubrahon na galing kay Subong. Kaya pa sila Japon din nakapokus. Ang syudad sa Cadiz, require na sila butang sa mga satellite nga mga lugar. Huwag na. Kay suno saya kay Comelec Officer Sir Junjun, sila niya, nagligad ba na itong halos 1 year ba lang nag-end sang September 30. Oo. Sila niya ato nalikop na niya ang mga kabaranggayan sa pagbutang sang satellite voter registration. So sa subong yan na lang niya, ginagdan na lang niya magkanto, kagya sila niya pangabay sa tani, hindi nila magkanto, hindi na magulat pa sa Sabado. Ay man, ang Sabado, nabalapit sa 30 nga Sabado, ay labot ini nga Sabado ya. Oo. Kay Sabado ya, close man sila mo. Pero ang pitsa 30 nga Sabado ya, open sila kay last nga adlaw. Ano, bigay daw gadululungan, panguna-una, nila sini sa mga gusto mo paresto, kaya dito gila sa last gila sa Sabado. Tingnan na ang Sabado na kada, di ba sila magatag extension like sa Manila, suneret ka may until 7 o'clock. Correct. Deriya sa aton, sabi na sa syudad sa Cadiz, mo nga akong report nga, sunod sa kay Sir Junjun nito, wala na sang extension sa oras sa last day of registration sa extension nga ni. So, ginaklaro yun ang sunerek. Sa aton sila nga pagpakigangot siya kag sila nga liog na lang ko na informed action Roger sa mga tagparamati sa Action Radio. Kaya kabamati sa aton si Sir Junjun Ninito on gabi sa Action Net Patrol. Ay, gali. Tumugay na nga ako lang masilida may gabi na Sir Junjun kag total inyo na gidman ni sa Comelec sa pag imo sa mga kasakuon ninyo. Hindi lang giko pagkalimtiman Sir Junjun. Pamilin-bilin ka na. Matik na yan. Matik na yan. Report! Ikaw pa yan. Actually, may masubong ka balita na isa syudad sing Escalante kay man patay gitong isa ka biktima sa pagbangbuno. Ay sus. Mga actually na bato nila ni mga pasado la sa 11 ng takma sa gabi. Alam mo kay puro na sabo nila sa 9:30 takma sa gabi. Oo. Kaga kainan nato na si saan nga may ginbuno gali sa tabo sa may sitio Tabunok, Tres Barangay Paitan sa syudad sing Escalante. Actually na biktima suneret amo si Guillermo Tuanda de la Cruz, 48 anyos sige dahil kag residente man sa among lugar. Okay. Ang report nga ang suspect siya nga sunod sa report daw at large. Simba mo, i-check ko lang Aryo. Ang suspect ikilala kay Santiago Sabiliano Aguido, 44 anyos sige dahil soltero, kag residente man sa sitio Tabunok, Tres sa Barangay Paitan sa amuman nga lugar. Sunod sa report niya, siya ang nakapalagyo. Mga alas 11:20 takna sa gabi na baton sang kapulisan ang report kaya may nag-inform nga security guard sa ila nga may aras tabing incident tabo sa mga area. Gilayon man ang mga kapulisan labi na ng investigador nga si Police Staff Sergeant John Ray Lopez ang nag-proceed gilayon sa Vicente Cosilo District Hospital pag-abot dito sa may emergency clinic. Ako na emergency room, dito yan na abdan na lang at lifeless na. Ang ining biktima nga may igo sa mga pagbuno sa iya sining tiyan. Kag sa initial nga investigasyon agi sa payag sa libre partner nga si Maria Wenda Sabiliano nagapayag ini nga ang suspect kag ang iya sining nga kadla nga mother sinisang biktima may ara nga hitad argument. Okay. So pag-verify sila mo nila tabo nga nagluntad ang pag nag-advise pa magaling ang suspect kalma lang pero ang biktima siyempre nanay to ang nakalalis sa muna nga daw ginitilit man siya muna nga ginbuno ini siya aksyoner siya. Tapos nga naghangkatanay pa sila nga tinapungulay abi fish fight kuno. Tiyo mo na ang natabo nga nagresulta gid nga inisya ang gideklara sa ating physician si Dr. Joel Tan nga dead on arrival
sa among nga hospital. Kaparayo ng hot pursuit operation sa police operation, naglaps na ini karon man gabi. Pwede naman lang ma-file ang kaso. Sunod pa sa Police Staff Sergeant Jandre Lopez, ang investigador sa sininga kaso Action Erica. So parte mo rin ato madulong nga report, mga balita, informasyon, tamiyal sa rin kaponda si Kap Madali Diaz, si Mr. Jonathan Diaz, siya mo mga tutujuan kay Dave Basangko, nagpapatigit sa aton kay si paring William Prias, sa mo ito rin duty sa subong. Kagabi duty, subong di off ya. Ay, si Basiko, hindi ko ba si Sok-Sok, sila mablang nga pang-kwadla daw men in black blang uniforme blang. Ati kagabi, sok-sok yung gabi, kasi subong di off ya na eh. Ay, galing ka nga, kung may mga pasok-pasok sa dalada daw. Pasal aga pa nga kuan nga... Manugtuba. Manugtuba. Mugid. Dala banggit. Mugid. Parang Giorgio Jaja, Ma'am Gina, kapamati sa ato sa ginatamyaw sa magaling si official Benjamin Maido, kag si Ma'am Linian Maido. Of course, ginatamyaw sa Batuto Albic po inulang, hindi kapamati man sa ato sa Ricato, sila nga pagdulog sa mga walita. Ako na balita, aksyonarit ka, informasyon gikan diri sa norte ka sa probinsya, sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon, Roger Gutim nag-report. Sa Bacolod, aksyon! Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat ginak sa Roger Gutib, reporting live gikan sa Northern Negros. Ang mga balita ni Roger Gutib, giradulo naman si Karawan sang Production John Diaz. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan,
istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig nga
ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato na pagpalaga. This time, balikan na sa nga Patrol 2. Balikan na si Aksyon John Diaz. Sa latipo niya sini nga mga aksyon balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon John, sa balik ko report. Please come back. Aksyon Eric Masuloso, Brahman 100,000 pesos nga balot sang illegal nga droga ang na-recover sa separado nga bypass operation naging kasadriman sa may syudad sa Bacolod. Subong nga gabi aksyon Eric matapos nga nagkasa sa isa ka bypass operation ang katapos sang Bacolod City Police Office City Drugs Enforcement Unit. Diri sa area sa Barangay Mansilingan syudad sa Bacolod kung sa ringin na dakpan. Ining isa aksyon Eric a tricycle driver naging kilala kay Nelson Lopez. Pantay 8 ang edad kag residente sa Purok Encarnacion, Barangay Mansilingan, derivante sa sa Bacolod. Na-recover diri sa Sibilisyon kag Control ining ginlabanta 15 ka mga sachet sa illegal nga droga nga ginlabanta man nagabukat sa napulo ka gramos kag may estimated market value nga nagadangat man sa 68,000 pesos action Erika. May nakuha man diri siya nga marked money ang nagabalora sa 500 pesos kamang tanagin pagbakal sang illegal nga droga action Erika. Ang station number 4 sining nga gabi so nga adlaw pag-report ni Police Major Chigoy nagkandak ilayon sa bypass operation. Considered doon at panman ining gabaligya abala ko mais. Gamit sa mga sa Libertad Public Market action na kaging kilala kay Rolando Mendoza, 36 anyos, residente sa Purok Mabidiligon, Barangay 30, Sulat sa Bacolod. Para dakpan dito sa temporaryo ng tinirahan sa area sa Herbias 3, Barangay Dilimonte, Sulat sa Bacolod. Nakuha diri sa posisyon ng control sining ni Mendoza action Eric ining tatlo ka mga sachet kalakit na rin duha kadlag ko isa ka pa nga sachet sang illegal nga droga nga ginudbanta nagabugat sang 8 ka gramos kaya ginimala yung estimated market value nga nagdangat naman sa 49,600 pesos action Eric. Nakuha man rin ang 500 pesos nga ining bypass money kaya gining isa ka kahita nga nagduag sang brown kung sa diin na-recover ining mga illegal nga droga sa sulod action Eric. So, possession ni Silibri, duha ka bigit sale, tapos palitan sa shay, sa illegal nga droga, ang isa diri ka elongated, ang bypass item, action Eric sa pagbakal, sang ginasuspetsuan sa buwago na tigayon ng bypass operation. Ini ka ng mga nagkadakpan doon sa preso sa natungdan ng mga custodial facility, diliman sa Bacolod City Police Office. Dahil tagitan sa patrolang taglibot sa Bacolod Action John Diaz, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat gid aksyon na John Diaz. Ba may palagas pa ho si Kuya LR Contreras ga monitor pa ho. Gabi dira kay Kuya LR Contreras. Salamat gid sa imo padayon nga pagpamati diri sa inyo para tuntunan.
Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sining amanon Action Night Patrol Program. Kita magkatakop, kita magkabalik. Buwas, Biyernes. Ato sa nga mapatrol Unit Reporters in Action nga nagpalagad karong abis kay Action Roger Gutiv. Our very own Action John Diaz. Back to back sa mga piloto Action Nino Bugina. News Center Action Dale Salazar. Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Nelmar Madara. Back up dari kay Security Guard Tunog Banwa. Back to back kay Security Guard Campaner. With IT expert Christian James Vinares. Transmitter Control Tower sa Barangay Talong Sunod Sagbago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kanan sa mga Station Manager Action na Magbanwa Production Chief News Director Rex Cantong. Ang inyong ng Korman Action Night Patrol Program Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa na kasiling Adios amigos. Hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa'yo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ng kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon